Om Swastiastu. Pamirsa rumasa, angayu bagia pisan titiang Oka Permadi prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Pon Wuku Krulut, tanggal 30 Juli, warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamirsa, wusan majaba kuta salami abulan pitung dina, Ida Betara Sakti Nawa Sanga Kahyangan Jagat Luhur KJL Natarsari Apuan, Baturiti, Tabanan, kairing masucian ring Segara Batu Bolong Canggu, Badung, ring tanggal 29 Juli sané lintang. Ida Betara Sakti Nawa Sanga kairing mamargi saking Pura Natarsari, Désa Adat Cepaka, Tabanan, tur rauh ring segara, adining karya utawi puncak pujawali KJL Natarsari pacang mamargi Saniscara Kliwon Wuku Krulut, nepet ring Tumpek Krulut, tanggal 1 Agustus. Pujawali ageng ring KJL Natarsari ngrauhin sawatara 60 tapakan ratu gedé utawi barong, sungsungan umat Hindu saking lelima kabupatén, inggih punika Tabanan, Badung, Gianyar, Bangli, saha Jembrana. Ritatkala ring tengahing wengi, galah puncak pujawali, Ida Betara Sakti Nawa Sanga saha samian tapakan ratu gedé sané rauh napak pertiwi, katuran upacara panyejek buana, sakadi kauningin, sadurung pamargin pujawali ageng ring KJL Natarsari Apuan, Ida Betara Sakti Nawa Sanga kairing malancaran majaba kuta salami abulan pitung dina ka wewidangan sisi kangin antuk nyuryanin umat Hindu. Manggala prawartaka pujawali I Made Atmaja maosang, majaba kuta sisi kangin nglintangin sawatara wewidangan ring Kabupaten Tabanan, Kabupaten Badung, saha Kabupaten Gianyar. Salami majaba kuta, pralingga Ida Betara Sakti Nawa Sanga kairing mamargi, simpang, mararian, tur marerep ring sawatara pura ring tetiga kabupaten inucap. Juliana, Bali TV. Pamirsa, Pura Dalem Lemedek sané magenah ring Banjar Adat Kebon, Désa Pandak Gedé, Kecamatan Kediri, Kabupaten Tabanan, madué kapurwan indik pamargin Raja Bali Dalem Ketut Ngulesir. Pura puniki taler dados saksi antuk rasa bakti para pangiring utawi parekan majeng Sang Raja. Anutin satua sané nglimbak ring tengahing kramané, kapurwan Pura Dalem Lemedek, ngawit saking Dalem Ketut Ngulesir, nénten kayun meneng ring Puri Gelgel, tur milih antuk ngumbara, raris meneng ring pondok ring wewidangan Pandak Gedé, yadiastun utusan saking puri sampun sering rauh antuk mendak Ida, nanging Ida nénten kayun antuk mawali ka Puri Gelgel. Ring pangumbaran Ida, Ida madué pangarsan, yéning prasida malinggih dados raja, Ida mangda kapendak ageng tur malinggih ring Puri Klungkung. Nanging ring pamarginnyané, Ida kantun meneng ring padukuhan, madasar antuk manah bakti, para pangiring Ida raris ngwangun genah suci utawi genah jenek mandeg Sang Raja. Saking pasinggahan Ida Dalem inucap, kahyangan puniki kawastanin Pura Dalem Lemedek. Kantos mangkin, Pura Dalem Lemedek madué kapurwan sané kuat sareng Puri Ageng Batan Ancak pinaka pangancang pura. Tios madué kapurwan, Pura Dalem Lemedek taler kauningin wénten beji maya sané wantah sida kapanggih olih para pamedek utawi nénten sami umat sané tangkil. Ke depan puniki masih makéh kénten. Ten disentuh bantuan guru wisésa kénten. Nggih. Nah, lantur titiang matur, harapan ke depan niki, damuh-damuh Ida niki, makéh kari wewangunan sané tertunggak kénten. Taler titiang wewehin malih gedé indik pamargi wewangunan niki, nika sami sifatné gotong royong sapunika taler ring dana punia. Nika sané ngatepin ring sajeroning upacara sapunika. Nepet ring rahina Anggara Kasih Tambir, tanggal 11 Agustus sané jagi rauh, Pura Dalem Lemedek pacang ngamargiang puja wali, kaedin karya ngentek linggih mapadudusan alit, mendem pedagingan, miwah caru pancarupa. Kantos mangkin, pura inucap kantun karaksa becik tur kalestariang pinaka genah suci, saha pangéling pamargan Dalem Ketut Ngulesir ring Bali. Hendra miwah Edi, Bali TV. Indik Wastan Anyar titik nol Singaraja. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, Genah Titik Nol Singaraja rauh mangkin sampun madué wastan anyar. Pemerintah Kabupaten Buleleng sampun netapang wasta Praja Mandala Singa Ambara Raja pinaka wastan anyar pusat pemerintahan sané kaunggahang dados maskot legendaris Kota Singaraja. Ring upacara melaspas sané kamargiang nepet ring rahina Purnama Karo, Pemerintah Kabupaten Buleleng netapang wasta Praja Mandala Singa Ambara Raja pinaka wastan anyar kawasan Titik Nol Singaraja. Wastan inucap kausulang olih Kadek Wika Wirawan, mahasiswa Program Studi Ilmu Komunikasi Hindu, IHN Empu Kuturan Singaraja, nglintangin sayembara sané kamiletin olih kramané. Manut dané, kruna praja mateges pemerintahan, mandala mateges wewidangan, raris Singa Ambara Raja rauh saking wastan ikon legendaris Kota Singaraja. Sebelah kanan untuk wewidangan ring Titik Nol niki. Dari Titik Nol niki, pusat pemerintahannya ada kantor bupati, kemudian wénten wewidangan ring niki, Palemahan Kangin, wénten Palemahan Kaum. Palemahan Kangin niki wénten rumah jabatan. Bupati Sucitra maosang, penetapan wasta inucap nénten wantah asil sayembara, nanging nglintangin parum saking Dinas Kebudayaan dan Pariwisata, para tokoh masyarakat miwah tokoh puri. Manut dané, agengnyané gegiras krama sajeroning ngicénin usulan cihna rasa urati majeng kauripan miwah identitas Buleleng. Selanturnyané, wastan anyar punika pacang karesmiang sapisanan antuk kapasang anutin uger-uger tata ruang, raris adiah majeng jayanti sayembara pacang kasuksrahang ring Buleleng Festival sané jagi rauh. Yasri Yuli, Bali TV. Indik Danu Buyan sampun mawali bersih. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, wusan kabersihang salami 47 rahina, TNI sareng Pemerintah Kabupaten Buleleng, BKSDA Bali, miwah kramane prasida muputang parikrama sajeroning mresihang Danu Buyan, Desa Pancasari, Kecamatan Sukasada, Buleleng. Pamargi inucap cihna pangupaya nglestariang alam, sapisanan mastikayang ekosistem setata kajaga. Kawéntenan Danu Buyan rawi mangkin mawali kabungkah wusan taneman sané nyemerin danu kabersihang nglintangin prakanti pantaraning TNI, Pemerintah Kabupaten Buleleng, BKSDA Bali, sareng kramane, antarnyané normalisasi Danu Buyan kacihnayang antuk seselah langsung saking Pangdam 9 Udayana, Mayjen TNI Pik Budiakto, sareng Bupati Buleleng, I Nyoman Sucitra, Danrem 163 Wirasatya, saha jajaran Forkopimda. Pangdam 9 Udayana maosang, panyarengan TNI ring pabersihan Danu Buyan pinaka swadarma sajeroning ngwantu krama antuk nampénin pikobet ring daerah. Manut dané, pangupaya inucap pinaka amongan samian angga, mawinan dados dasar kauripan krama, sapisanan panyokong sektor pariwisata Bali. Untuk pelestarian lingkungan, terutama kandungan air yang ada di Danau Buyan ini. Danau ini seluas 250 hektar. Kemudian ada masalah dengan Enceng Gondok seluas kira-kira 7 hektar, kita bisa selesaikan dalam waktu 2 hari dan untuk Lianan punika, Bupati Buleleng nugesang, wusan pabersihan, pemerintah daerah pacang mecikang antuk nglantur sajeroning nedunang baga saking Desa Adat Pancasari miwah Karang Taruna, mangda kahanan Danu Buyan karaksa becik. Normalisasi Danu Buyan kaaptiang nénten wantah mecikang genah konservasi miwah genah witning toya, nanging dados imba prakanti pantaraning TNI, pemerintah, miwah krama sajeroning ngemit kelestarian palemahan saha nyokong panglimbakang pariwisata Bali. Yasri Yuli, Bali TV. Indik pawangunan patung Charlie Chaplin ring Denpasar Heritage. Orti punika jagi katur malih ajebos. Pamirsa, pemerintah Kota Denpasar merencana pemasangan patung komedian legendaris Charlie Chaplin ring ajeng Ina Bali Heritage Hotel, Jalan Veteran, Denpasar. Pangurati Tata Ruang miwah Budaya Bali Putu Rumawan Salain nureksain, pikayunan inucap sida kamargiang, mawinan madue kapurwan, sapisanan sida ngukuhang heritage Kota Denpasar. Charlie Chaplin diketahui pernah berkunjung ke Bali dan menginap di Ina Bali Heritage Hotel. Jejak sejarah itu dinilai menjadi alasan kuat. Charlie Chaplin kauningin naenin rauh ka Bali, saha nginep ring Ina Bali Heritage Hotel, kapurwan inucap katureksain dados dasar antuk ngwentenin figur sang legenda film bisu sajeroning ngukuhang identitas kawasan heritage. Pangurati Tata Ruang miwah Budaya Bali, Profesor Putu Rumawan Salain maosang, genah patung Charlie Chaplin kakantenang pas yening magenah ring Ina Bali Heritage Hotel, mawinan mapaiketan langsung sareng pangrauh tokoh dunia inucap ka Bali. Patung punika dados jalaran antuk ngajiang pangrauh tokoh dunia saha madue paiketan sareng Bali, sapisanan ngukuhang kawentenan identitas kawasan heritage. Napi malih Ina Bali Heritage Hotel pinaka hotel pinih tua ring Bali, sane kaptiang sida katetapang dados cagar budaya tur kalimbakang dados living museum sane nyuguhang pamargin tokoh-tokoh dunia miwah parikrama sejarah sane naenin mamargi ring genah punika, sapisanan dados panaut anyar majeng wisatawan. Dan penokohan itu kaitannya dengan sejarah yang pernah dimiliki oleh Bali Ina Heritage ini. Bahkan saya sangat berharap kalau Ina Heritage seperti tadi segera bisa merelakan hotelnya itu, heritage-nya itu tercatat sebagai cagar budaya dan di situlah disimpan gambar-gambaran tokoh. Jadi selain Charlie Chaplin, tokoh yang ada dan pernah tidur di Bali Hotel adalah ada Nehru, ada Gandhi, ada Bung Karno. Nah, oleh karena itu, yang sekarang perlu dipikirkan yang pertama adalah penempatan lokasi daripada patung itu. Penempatan atau lokasi patung itu dinilai dari Z-Zone Heritage itu tepat kalau ditaruh di Bali Hotel. Winata, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk wratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.